Seigneur Tout-Puissant, alors que le crépuscule enveloppe notre monde de son manteau d'ombre et que les derniers rayons du soleil s'estompent à l'horizon, je viens humblement devant toi, le cœur chargé des épreuves de cette journée, mais empli d'une foi inébranlable en ta divine providence. Comme nous le rappelle le psaume 91, verset 1 qui nous enseigne que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ô Dieu de miséricorde, en cette heure où la nuit étend son voile sur ta création, je ressens profondément ta présence apaisante qui m'enveloppe comme une douce couverture de réconfort. Et je médite sur les paroles de l'Évangile selon Matthieu 11, verset 28, où tu nous invites. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos, car en vérité, mon âme aspire à ce repos divin que toi seul peux offrir. Dans les moments d'obscurité qui parfois assombrissent mon chemin, je m'accroche à ta promesse éternelle, celle que tu as proclamée dans Ésaïe 41, verset 10. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante, et ces paroles résonnent dans mon cœur comme un phare guidant mes pas incertains. Père céleste, alors que je contemple les défis qui se dressent devant moi, je puise ma force dans ta parole, me souvenant des enseignements de l'apôtre Paul dans Philippiens 4, verset 13, qui affirme que je puis tout par celui qui me fortifie. Et cette vérité devient mon ancre dans la tempête, mon refuge dans l'adversité. Seigneur de toute consolation, en cette soirée où mon âme cherche ton réconfort, je médite sur les paroles du psaume 23, verset 4 qui proclame « Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent, et je trouve dans ces mots la force de traverser les vallées les plus sombres de mon existence. Dieu de tendresse et de compassion, comme un enfant qui se blottit dans les bras de son père, je viens déposer à tes pieds mes inquiétudes et mes craintes, m'appuyant sur la promesse de Pierre dans sa première épître chapitre 5 verset 7 qui nous invite à décharger sur toi tous nos soucis, car tu prends soin de nous avec une attention infinie et un amour sans bornes. Dans ta sagesse infinie, tu nous as enseigné à travers les paroles de Jacques 1 verset 2 à regarder comme un sujet de joie complète les diverses épreuves qui nous surviennent, sachant qu'elles produisent la persévérance et forgent notre caractère à l'image de ton Fils bien-aimé. Et je m'efforce d'embrasser cette vérité même dans mes moments de doute. Père éternel, alors que les ombres s'allongent et que le silence de la nuit m'invite à la réflexion, je médite sur les paroles du prophète Jérémie 29, verset 11, qui révèlent tes projets de paix et non de malheur pour nous donner un avenir et de l'espérance. Et cette promesse devient le fondement de ma confiance en ton plan parfait pour ma vie. Seigneur de paix, en cette heure où mon esprit est tourmenté par les soucis du quotidien, je m'accroche à ta promesse dans Jean 14, verset 27, où tu nous offres ta paix, une paix différente de celle que le monde donne, une paix qui surpasse toute intelligence et qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Dieu de toute grâce, comme l'apôtre Paul nous l'enseigne dans Romains 8, verset 28, je crois fermement que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment, qui sont appelés selon ton dessein, et cette assurance devient mon bouclier contre le découragement et le désespoir qui parfois menacent d'envahir mon âme. Père de lumière, alors que les étoiles commencent à scintiller dans le firmament, je contemple ta création et me souviens des paroles du psaume 8, verset 4 qui s'émerveillent. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, et je réalise que celui qui maintient l'univers en ordre peut certainement prendre soin de mes préoccupations terrestres. Seigneur de force et de puissance, comme tu l'as promis dans Ésaïe 40, verset 31, je sais que ceux qui se confient en toi renouvellent leur force, qu'ils prennent leur envol comme les aigles, qu'ils courent et ne se lassent point, qu'ils marchent et ne se fatiguent point. Et cette promesse devient ma source d'énergie spirituelle pour affronter les défis de demain. Dieu d'espérance, alors que je me prépare au repos nocturne, je m'appuie sur les paroles réconfortantes du psaume 4, verset 9 qui déclare « Je me couche et je m'endors en paix, car en toi seul,
Ô Éternel, je suis en sécurité, et cette certitude devient mon oreiller spirituel pour une nuit sereine sous ta protection bienveillante. Père de toute consolation, comme tu nous l'as enseigné dans 2 Corinthiens 1 verset 3, tu es le Dieu de toute consolation qui nous console dans toutes nos afflictions. Et je trouve un profond réconfort dans cette vérité qui me rappelle que tu comprends parfaitement mes luttes et mes peines. Seigneur de victoire, en méditant sur les paroles de 1 Jean 5 verset 4 qui affirme que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde et que la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi, je puise le courage nécessaire pour persévérer dans mon combat spirituel quotidien. Dieu de toute grâce, comme Pierre nous l'enseigne dans sa première épître chapitre 5 verset 10, je sais que le Dieu de toute grâce qui nous a appelés en Jésus-Christ à sa gloire éternelle, après que nous aurons souffert un peu de temps, nous perfectionnera lui-même, nous affermira, nous fortifiera, nous rendra inébranlables, et cette promesse devient mon ancre dans la tempête. Père éternel, alors que je contemple ta fidélité manifestée tout au long de cette journée, je médite sur les paroles des lamentations de Jérémie 3, verset 23 qui proclament que tes bontés se renouvellent chaque matin et que ta fidélité est grande. Et cette vérité nourrit mon espérance pour le jour à venir. Seigneur de paix et d'amour, comme Paul nous l'enseigne dans Éphésiens 3, verset 20, tu peux faire infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons selon la puissance qui agit en nous, et cette assurance me permet de t'apporter mes requêtes avec confiance et foi. Dieu de toute consolation, alors que la nuit s'approfondit et que mon âme cherche ton repos, je m'approprie la promesse de Matthieu 5, verset 4 qui déclare que heureux sont ceux qui pleurent, car ils seront consolés, trouvant dans ces paroles l'assurance de ton soutien dans mes moments de tristesse et de découragement. Père de miséricorde, comme David l'a si magnifiquement exprimé dans le psaume 34, verset 19, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Et je trouve un profond réconfort dans cette proximité divine qui ne fait jamais défaut. En cette nuit où je dépose devant toi le fardeau de mes préoccupations, je te demande de renouveler mes forces selon ta promesse dans 2 Corinthiens 12, verset 9, où tu déclares que ta grâce me suffit et que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse, me permettant ainsi de trouver la paix et le repos en toi. Seigneur Tout-Puissant, alors que je termine cette prière, je te confie ma nuit et mon sommeil, sachant que tu ne sommeilles ni ne dors, comme nous l'assure le psaume 121, verset 4, et je m'abandonne à ta protection divine, confiant que tu veilles sur moi et que tu prépares déjà les bénédictions de demain. Seigneur de grâce infinie, alors que je poursuis ma méditation dans le calme de cette soirée, je me souviens des paroles de l'Ecclésiaste 3, verset 1 qui nous enseigne qu'il y a un temps pour tout, une saison pour toute activité sous les cieux. Et je reconnais que ce moment de communion avec toi est précieux et sacré. Dieu de toute consolation, comme un cerf soupire après des courants d'eau selon le psaume 42, verset 2, mon âme soupire après toi, ô Dieu, car tu es la source intarissable de force et de réconfort dans laquelle je puise pour traverser les vallées obscures de ma vie. Père céleste, en contemplant ta grandeur manifestée dans la création, je médite sur les paroles d'Ésaïe 55, verset 9 qui proclament que tes voies sont plus élevées que nos voies, et tes pensées plus élevées que nos pensées, autant que les cieux sont élevés au-dessus de la terre, et cette perspective divine m'aide à voir mes épreuves sous un nouvel angle. Seigneur de sagesse, comme Salomon nous l'enseigne dans les Proverbes 3, versets 5 et 6, je m'efforce de me confier en toi de tout mon cœur et de ne pas m'appuyer sur ma propre intelligence, reconnaissant que dans toutes mes voies, je dois te reconnaître pour que tu aplanisses mes sentiers. Dieu de toute espérance, alors que les ombres s'allongent et que mon cœur cherche ton réconfort, je m'accroche à la promesse de Sophonie 3, verset 17 qui révèle que tu es au milieu de nous comme un héros qui sauve, que tu fais de nous l'objet de ta joie, que tu gardes le silence dans ton amour, et que tu te réjouis de nous avec chant. Père de compassion, comme tu nous l'as montré dans le psaume 103, verset 13, de même qu'un père a compassion de ses enfants,
Tu as compassion de ceux qui te craignent, et cette image paternelle de ton amour devient mon refuge dans les moments de détresse. Seigneur de paix, en méditant sur les paroles de Colossiens 3 verset 15 qui nous exhortent à laisser la paix du Christ régner dans nos cœurs, je te demande de faire régner cette paix divine dans mon esprit agité par les soucis quotidiens. Dieu de délivrance, comme David l'a proclamé dans le psaume 34 verset 5, j'ai cherché l'Éternel, et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs, et je trouve dans ce témoignage l'assurance de ta fidélité dans mes propres combats. Père de lumière, alors que les dernières lueurs du jour s'estompent, je me rappelle les paroles de 1 Jean 1 verset 5 qui déclare que Dieu est lumière, et qu'il n'y a point en lui de ténèbres, et cette vérité illumine mon chemin même dans les moments les plus sombres. Seigneur de force, comme tu l'as promis dans Deutéronome 31 verset 8, c'est toi qui marcheras devant moi, qui sera avec moi, qui ne me délaissera point et ne m'abandonnera point, et cette assurance devient mon bouclier contre la peur et l'incertitude. Dieu d'amour éternel, en contemplant la profondeur de ton amour révélé dans Romains 8 versets 38 et 39, je suis persuadé que ni la mort ni la vie, ni les anges ni les dominations, ni les choses présentes ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Père de miséricorde, comme tu nous l'as enseigné dans le psaume 30 verset 6, les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient le matin, et cette promesse devient mon espérance dans les moments de tristesse et de découragement. Seigneur de réconfort, alors que la nuit avance et que mon âme cherche ton repos, je médite sur les paroles d'Hébreux 13 verset 5 où tu promets de ne jamais nous délaisser ni nous abandonner, et cette assurance devient mon oreiller spirituel. Dieu de toute grâce, comme Pierre nous l'enseigne dans sa 2e épître chapitre 1 verset 3, ta divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété. Et je puise dans cette vérité la certitude que tu pourvois à tous mes besoins. Père éternel, en contemplant ta fidélité manifestée dans ma vie, je m'appuie sur la promesse de 2 Thessaloniciens 3 verset 3 qui affirme que le Seigneur est fidèle, qu'il nous affermira et nous préservera du malin, trouvant dans ces paroles la force de persévérer. Seigneur de victoire, comme Paul le proclame dans Romains 8 verset 37, dans toutes ces choses nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, et cette assurance devient ma bannière de victoire dans les combats spirituels. Dieu de tout réconfort, alors que je prépare mon cœur au repos nocturne, je médite sur les paroles du psaume 127 verset 2 qui nous rappelle que tu donnes le repos à ceux que tu aimes, et je m'abandonne à ta protection bienveillante. Père de bonté, comme Jacques nous l'enseigne dans son épître chapitre 1 verset 17, tout don excellent et tout cadeau parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Et je reconnais ta main généreuse dans chaque bénédiction de ma vie. Seigneur de compassion, en cette nuit où mon âme s'épanche devant toi, je trouve du réconfort dans les paroles du psaume 56 verset 9 qui affirme que tu tiens compte de mes soupirs et que tu recueilles mes larmes dans ton outre, me rappelant que chacune de mes peines est précieuse à tes yeux. Dieu de toute consolation, comme Paul l'écrit dans 2 Corinthiens 4 verset 16, même si notre homme extérieur se détruit, notre homme intérieur se renouvelle de jour en jour. Et cette promesse devient source d'encouragement dans mes moments de fatigue et d'épuisement. Père de gloire, alors que je termine cette prière prolongée, je m'appuie sur la promesse d'Ésaïe 43 verset 2 qui assure que si nous traversons les eaux, tu seras avec nous, et les fleuves ne nous submergeront point. Si nous marchons dans le feu, nous ne nous brûlerons pas, et la flamme ne nous consumera pas. Dans la précieuse présence de Jésus-Christ, qui nous a appris à prier sans cesse et à persévérer dans la foi, je dépose cette prière à tes pieds, confiant que tu entends chaque soupir de mon cœur et que tu y réponds selon ta parfaite volonté. Amen.